kaum Sning Parish CMC Block D kebahalat umpi haga kat ar tarik rempang ar hajar ar pulai lapli ia ka Arch Dominic Jala Memorial Catechism School ia kene kejaka ai hikai Catechism lashna da ka Block B da ka jingi rap pisa ki katu ka ningut ki breu ki balik kam isn a klem da kwa banjer kerteng bad ia kejaka la ai subha da ikong bertila warjeri bam ko ai hadwar ublei bad ka jingnya trilang bad urang ba shnong kalat umpi uba Benedict singkli lakarku balapli ya kane ka hol ban ai jing hikai Catechism School yaki kanarin lapli bala od ribon dai kong Elina Jala ibadai ipara ilit Archbishop Dominic Jala le khia jan ar gut le khi bar ta thakti bar khai Lawan shot ini Lapan jok nanggung Album ngobrol enggak kabalai nam i Archbishop Dominic Jala Malakrat nga kemen namar ba go kisnam joga jinglong bendor joga edon dekat badi bat ila sania tumi bon bahagika kor badon mai kita mukol kada isis kiba ngapet bagi Jusania teli telan dengan kemen perubahan di para juri kaum Elina Jala ikon sini bersakurim di bishop di Indo dia baru kita di para kaba kebun sin kaba berku kam di saya kedua bagi kaum Elina Jala dan hanya kita sing juri tengah lapor sing absen mesin kalau program ibu bishop ro te di seluruh komen ba hila pulai ke kepor ke koridor juki dan don dekat kami kalau kecil keman bakrau nak untai kini kikun Kristen juga blok di sini bagi ia para jadi bishop di persa by don lang ni tinggi ai kumai ke pangru yang ikut jom konvertila bagi lima ila la ai simha ya kani ka jaka hangni ngada semua komen bahakum kini kikor kiba kegi kendau ki jaka ki buta ki ramha rehane muslim jungi bon ha ki bre ki bai sumha ki jaka kamtam ya kini jongi ai kong batila wajri baraklan no baba dan tip kertek dan shoni ko ni labian ila don seboi ki jaka shnong jiri ro bai la ai tingila ti ila bundo sebetul insan shna mungkin hilam day school hilam day yang manero ka school yang nama kita dan non sepun kita ikut kita aja kabar barang bro kita barang aja sumhas kebalang tinggi kene kerku kerdo jong mulai terakhir dengan mulai tibarok kita kita mak yang belajar kerteng show kalau nggak itu lo kita belajar kerteng show kalau korek ya ada lo nang mel ada belajar kerteng bahasa ini bang lo Sherman jong kene ya ki sister demi ya ki nong treka balang kilong kilong pa bagi kenari barakot